Shalom bala menyadi, Haleluya puji Tuhan. Kitai betemu baru dalam belajar ke jaku Allah Taala siri ke 48. Nama berita kitai semua? Aku pechaya menyadi kita gerai. Kitai semua nemu diatu kitai tasah laban penyakit covid tu ti nyadi meh ba menua kitai. Au taja pia menyadi Allah Taala meh endur kitai belindung. Au dalam Mazmur madah iya meh batu pelindung kitai au ti alai kitai belalai. Nya alai kitai patut enggau ati ti baruh menyadi datai ngagai Iya, au nyerah kitai empu agi lalu belindung ba Iya. Nyerah kitai empu pia mega kitai datai enggau ati ti baruh kitai patut patuh ataupun kitai patut ngasika utai diajar ari nama nya opis pengerai ti ngasuh kitai jaga diri empu, tuchi jari kitai, peda takah penyauh kitai, au anang begelumu bala mayuh. Nya menyadi kena jaga kitai empu, kena jaga kitai sebilik pia mega kena jaga kitai serumah. Au enggai ke utai tu nyadi mai diatu ba nengeri kitai. Nya alai menyadi jaga meh diri empu. Sebedau kitai ninga ke jaku ari Bup Kudus, diatu baka selama aku ngasuh bala uchu ku iya nya mai lagu siti kena ngangkatka sembah kitai malam tu. Au aku nyerah ngagai Rebecca, Isaiah enggau Hannah. Hanya kau milikku di syurga Tiada yang ku ingini di bumi Hanya kau Tak ku andalkan kekuatanku Namun yang pasti kau tetap selamanya Allah sumber kuatku Allah sumber kuatku Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya Allah sumber kuatku Allah sumber kuatku Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya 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 selamanya. Terima kasih Rebecca, Isaiah enggau Hannah ti udah mai lagu. Nyadi tu bala menyadi aku deka mai kitai pelajar dalam siri ke 48 malam tu. Inya aku deka macha siti petikan dua iti dua iti ja nya iya au uhh verses iya iya nya ari Efesus bagi empat. Aku macha ari ayat 30 sampai 31 au. Munyi tu ku bacha iya menyadi. Lalu anang ngenusahka ati Roh Kudus Allah Taala ke udah dikena ngechup kita ke hari penebus. Buai semua dengki, tebiat ke ngeransi, pengeringat, jaku laya, tebiat bejaku ke orang enggau semua utai ti begedi au iya utai ti enda manah. Pia ku jaku Bup Kudus agi kitai menyadi kitai udah dipilih iya au kitai udah di chop iya udah di menteri ke iya udah kelalin ke iya nya alai kitai dipilih iya. Au nya alai ke Paul madah anang kitai nusah ati ke Roh Kudus ti bidau dalam kitai. Laban udah kitai nyadi orang Kristian menyadi kitai selamat orang ke diau dalam pengidup kitai diatu iya nya Roh Kudus. Au nya alai enti Roh Kudus diau ba kitai menyadi anang kitai ngamah ke kitai empu. Reti nya ko Paul, kita udah dipilih, kita udah dichup, kita udah dimetri, metri au, lalu udah di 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 disimpan memanah. Anang kita ngamah kita empu. Reti nya anang kita muka chup nya agi. Au enggai ke utai kamah masuk kita. Nama utai kamah ke tadi dalam ayat 31? Buai semua dengki ku iya, tebiat ngeransi, pengeringat, jaku laya, tebiat bejaku ke orang enggau semua ati ti begedi. Au pia ke iya au. Nya alai kitai udah dijaga. Anang kitai muyak kitai empu enggau pengawa ti jai, pengawa dosa, pengawa ke kamah. Aku ingat maya aku agi mit kelia. Tiap-tiap tiap-tiap kali niang ini ku ngaga tuak oh baka tu udah ka hari gawai niang ini ku ngaga tuak. Maya niang ini ku ngaga tuak semua kami di bilik nya enda rasoi tama bilik megang. Semua kami rasoi pansut. Nya alai enti meda bilik eh pintu tebuka nya madah kami anak tama anak tama. Au iya madah enggai ke kita ku iya nama cu ngamah ataupun mai Ataupun enggai ke tuak iya nasi asi ke digaga iya ku iya enda buya. Buya reti nya tadi tercemar. Au enggai ke enti nya tercemar ku iya au enggai ke tuak iya masam. Nya alai udah iya ngadu ke tuak iya udah semua tepu dalam benda lalu benda nya dingkabung iya lalu dikelalin iya au ditanchang iya amat. Baru ke milih tama. Benda nya enda ulih buka enti berapa hari. Sampai iya ngabas ai chulin iya ke manis. Ke nya reti ko tu tadi menyadi. Kitai udah dibungkus, udah disimpan, udah dimenteri, udah dichop. Au anang kitai ngamah kitai empu agi, anang kitai buya pulai ngagai pengidup kitai ke lama. Au enggai ke pengidup kitai tercemar, enggai ke pengidup kitai buya ti udah beresi tuchi ulih Roh Kudus dalam pengidup kitai. Nya alai aku mai teladan Reti jaku tu mimit ngagai kitai, iya ke udah gaga aku ditu. Dia iya madah kitai udah disil, kitai udah dichup menteri, dimenterai, dikelalin awak ke utai ti jai enda ulih tama. Nya reti tadi. Kitai udah dikelalin, udah disil pengidup kitai orang Kristian awak ke utai ke jai, utai ke kamah ari luar enda tama ngagai kitai. Au enti tama ngagai kitai munyi ku ini ku madah tadi iya nama nya buya. Ngai ketuai masam ke nya nya menyadi. Anang kitai buya laban pengidup kitai ke lama. Anang ngai ngasuh pengidup kitai ke lama pulai ngagai kitai baru au laban kitai udah dituchi udah diseal dichop ulih nama nya ulih Roh Kudus empu iya nya darah Yesus. Pulai ngagai ngechop tadi menyadi au. Pulai ngagai ngechop tadi enti kita kala ngeniki opis residen. Lalu kita deka ngaga surat ataupun kita meli tanah ataupun ka ngambu anak dia SAO ngaga surat siti au kumbai surat perjanjian udah nya udah surat nya tembu ambi iya siti baka lilin au lalu dichop iya ngena chop residen udah nya nya baru dianjung ngagai residen disign residen. Reti nya tadi menyadi surat nya munyi ko kitai Iban udah di-stamp, udah di-seal, udah di-chop. Nya alai surat nya tadi menyadi sah. Enti surat nya udah sah menyadi nadai utai bukai undang-undang bukai ataupun law bukai ti ulih ngalahka kitai agi. Laban utai digaga kitai nya udah disah. Baka nya pengidup kitai Kristian menyadi ku iya ditu tadi. Kitai udah di-chop, udah di-seal au. Nadai utai bukai ti ulih ngalah kitai melainka kitai empu muka sil nya ti ngasuh utai ke enda manah tama ngagai kitai. Au utai ke manah nya kitai ne uhh ngamah kitai ngemuyaka pengidup kitai ngagai pengidup ti ke lama. Kedua, reti nya udah sil nya madai disimpan dalam bekas kitai tan lama. Kitai enda rusak Sengapa au. Kitai ukai ka nyadi Kristian menyadi taun ke tu kitai nyadi Kristian udah setaun dua nya nadai agi. Pulai ngagai pengidup ke lama. Au nadai reti nya menyadi au kitai enda datai pa adan nya. Nya alai kitai orang Kristian menyadi patut kitai tan enda rusak. Nama kebuah laban kitai udah di udah di nama nya udah dikelalin iya. Udah disimpan iya dalam bekas ti udah di di di, di nama nya dichop iya, dimenteria iya, dimenterai iya. Ketiga kitai mega menyadi udah dipilih Allah Taala iya nya kitai dibrand iya ataupun dikumbai iya tulin utai ke manah. Kena aku nyema ke nya menyadi aku enggau bini ku selalu shopping ngagai uhh nama kitai nya ngagai mall ataupun ngagai supermarket. Beda aku enggau bini ku beketu menyadi. Nyadi aku tu tadi rindu meli utai ke murah. Au peda ku baju bisi berega RM50 RM60 nya ka beli ko. Au eh kapa meli utai ke manah. Sama meh baju pia eh nya runding aku nya menyadi. Tang bini ku enda. Bini ku madah anang nuan meli nya ku iya. Beli utai ke manah agi. Au bini ku enti meli baju ke aku menyadi iya enda meli utai sengapa menyadi. Iya mesti meli ke kumbai orang branded. Au rega ke. Salah ku selekau rega ke 100 lebih 200. Walaupun nilai wang nya banyak mayuh madik. Utai ke dibeli aku RM50 ku bini ku madah laban ke betesah nama nya ngadu ke baju aku. Rega RM50 amai murah tang kena kitai setaun dua taun iya udah nama nya ku kitai nya udah jai atau udah aaa luntuh bulu iya au nadai manah agi. Tang utai da beli kitai mar menyadi kumbai orang branded au iya kena kitai manah lalu iya tan lama sampai lima enam taun. Enti kitai manding ke RM50 kira lah dua taun beli kitai 120 iya datai sampai lima enam taun. Ni ti ngasuh kitai untung agi. Ke nya menyadi kitai udah di brand Allah Taala orang ke tulin, orang ke udah beresi, orang ke udah dituchi, ditebus ngena darah Jesus empu. Au nya alai kitai di branded iya ke tulin. Nyu ku madah tadi anang kitai ngamah kitai empu agi. Keempat menyadi kitai disimpan lalu jaga sampai hari kitai dipecharaka di mua Allah Taala ti ngaga kitai. Kitai udah disil, kitai udah dichop, au kitai udah branded dikemanah, iya ke tulin. Maya datai kitai ila menyadi bechara ba mua Allah Taala, Allah Taala nemu kitai tu meh iya ke manah. Iya ke udah dipilih. Iya ke udah disimpan dalam bekas. Au ti dibai disil mina Allah Taala muka meh nya madah kitai nuan nadai agi diukum. Kati alai munyi nya menyadi laban ukum kitai udah udah diambi Jesus Kristus ba Jesus Kristus ba regang. Kitai udah disil, kitai udah di nama nya ku kitai nya udah dimenterai, dichup ngena darah iya empu. Nya alai laban nya menyadi kitai tu tadi laban ari darah ke sil kitai ke nebus kitai ari penyalah ke jai. Nama ti nebus kitai tu menyadi? Sampai ke kitai dibai ngagai bichara ngagai Allah Taala lalu iya madah kitai nuan nadai salah. Iya ke desil nya tadi, tadi menyadi iya nya kena nebuska kitai tadi menyadi ukai ink desain ulih mensia. Ukai chop ti digaga baka baka nama ku aku madah tadi baka lilin. Tang sil nya menyadi darah Jesus Kristus empu ti ngumbai kitai tulin, ti ngumbai kitai enda besalah ba mua Allah Taala. Nya alai kitai tan Sampai hari perbicaraan kitai, hari penudi iya nya ba mua Allah Taala ila. Nya alai kena aku ngulung utai disebut ku tadi menyadi kingat ke kitai udah disil, udah dichop, ditebus ngena darah Jesus Kristus. Au anang kitai muya kitai empu enggau pengidup ti kelama. Anang ngingat ke pengidup ti kelama ke rindu Rindu enjoy rindu tu tu macam-macam ulah orang nitihka singkang dunya munyi ku kitai diatu. Okay tang awak kitai jaga kitai empu. Sil nya jaga darah Jesus ti udah ngechup kitai nya au dijaga kitai nya meh ti ngibun kitai ti mai kitai tuchi ba mua Allah Taala. Au ti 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 meri kitai brand ti brand ti manah ataupun uhh Aaa nama nya brand ti manah au, awak kitai tan datai pa mua Allah Taala mai seal nya tadi mai chop nya bechara ba mua iya. Nya reti jaku Bup Kudus kitai Bup Kudus kitai sehari tu. Aku macha sekali agi menyadi ngagai kitai. Ayat 30 iya madah lalu anang ngenusahka ati Roh Kudus Allah Taala ke udah kena ngechup kita ke hari penebus. Nya ku aku tadi datai pa hari penebus. Maya hari penebus nya menyadi, maya kitai dibicharaka ba mua iya ila. Nya alai ku iya anang kita nyimpan lalu buya ba dosa ba pengidup ulah kita ke lama agi. Haleluya. Nya mutai dipelajar kitai malam tu menyadi aku arapka Allah Taala beberekatka kitai. Au awakka kitai semua disimpan dalam siti bekas, disil, dichop Awakka semua kitai ala kitai ila Allah menyadi ulih datai ba mua Allah Taala dibicharaka kitai dikumbai iya nadai bepenyalah agi. Terima kasih. Menyadi diatu menyadi kumbai kitai besampi au kena aku nutup ke sembiang kitai malam tu. Sampi kitai. Apai kami di serega terima kasih Allah Taala ajar nuan nuan ngagai kami malam tu apai. Iya nya kami Allah Taala udah dimeterai nuan, udah disil nuan, udah dicop nuan Tuhan ngena darah penebus Jesus Kristus. Awak ke kami Allah Taala tan. Lalu ulih dibai kami ila telatan ngagai maya kami betemu enggau Nuan di serega ila Tuhan. Lalu Nuan deka madah kami tu meh anak nembiak ti udah dituchi, udah ditebus tulin, lalu Nuan madahka kami enda bepenyalah. Nya alai terima kasih ke jaku Nuan Allah Taala. Kami besampi Tuhan. Awak ke Nuan jaga iman kami, pengarap kami Allah Taala, anang ngasuh pengidup ke kami ke lama Tuhan pulai ngagai kami baru. Tang awak kami Allah Taala ngingat ke jaku Allah Taala Nuan Tuhan. Awak kami selalu bediri tegap dalam iman kami nitih ke Nuan, ngasi ke Nuan. Terima kasih Apai. Sekali lagi mega malam tu Tuhan kami ka besampi ke nengeri kami Tuhan di Sarawak ditu Allah Taala ba rumah-rumah panjai kami Tuhan ba kampung kami Allah Taala. Awak ke nuan mega Tuhan, Tuhan jaga kami Tuhan sinu ke kami. Awak kami Tuhan selalu ulih belindung Tuhan ba ba batu dinding Tuhan ti disebut dalam Mazmur bagi 19 Allah Taala. Kami ulih belalai ba batu dinding Awak ke Allah Taala penusah tu pen, tasah tu Tuhan enda labuh ba kami. Beri meh ati kami ke baruh Tuhan awak kami selalu nitih ke jaku ajar ari Opis Pengerai Allah Taala. Awak kami selalu nangi Allah Taala ke SOP ti udah diberi ngagai kami. Nya Allah Taala terima kasih ke uh, sesi tu Allah Taala berkat ke semua kami Allah Taala ti uh, ninga ke jaku nuan tu. Laban tu apai dipinta kami Tuhan dalam nama Jesus Kristus Tuhan ti pengelepas kami. Amen.